Is Mhicheál Ó Ráinne, tá naoi mbliana d'aois agus breá me Feirmeoireacht. Tá Feirmeoireacht ó bhí me mo ledóg. Bhí me mo go mo chamáidin chun na hen bhí a bheithú mar bíon ucrasaró. Caithe me éad a cháibre bútaisí agus séced agus caithe me caithpín úntaí main teafúr freisin éad bheirm. Tá mo dóchúna gom lena capla áú ó gáraí go gáraí sa cartóthab agus clíonalsúla bhúil sé 10 fóláin agus leintú. Tá is thorm Feirmeoireacht na tú teir go na bhí agus mála mo teach go mór méall. Bíon lúntaí óga gáim ré agus bíon tear gáim ré freisin. Siú mo a cúnam go leorstaf a bheirm. Nús cartó na capúil de churó gáraí go gáraí agus go minic lígann sé ceadam gáil sa tarcóiríoch leis. Nuair mar síos a gíocht róáile bí me marcecht ar a gapal sa mé ráthir sin a rón an néachrum le súla chuinealar. Chlás a gine tenta mo chapel, tá sí bblin dé gúis, teall mu mór an líana chuí. Sa sládaí tá le seaar chum mbliana. Tá me sú go mór leis na tiispanta sí capúil bheits súl ar fantára. Íháin chun capúil amachcha san gáraí síos ar a gládach. Ní rah samsa na mu dó cá neach sí go dtí chuirtmadí agus síos ar a gládach a bhí sí.